Rau los peb saib nyuj dua na. No na, no tus tawv tawv ntag na. Tus khi tus muab kwv ob kub es tseem yeej ntawd, nyaj nej paub paub thiab. Thaij lub yim rau nej saib. Khav tshaj plaws kiag li. Lub yim hauv pliaj nyob no. Lub tshuam nyob pem qab ntsos pem no kiag. Lub tshuam nyob siab kawg thiab. Yim nraub qaum nyob li no. Yim nraub qaum ces ib dos kiag ntawm qab ntsos na. Saib thiab, tw zoo li no. Saib seb puas muaj yim pob ntseg na. Yim pob ntseg muaj thiab na, yim pob ntseg ib lub no. Saib sab no, yim pob ntseg muaj ob sab du lug na. Nyuj ces tib txawj zoo nkauj kiag, tshav tshav kub tsis tshua pom zoo los txim thiab na. No mas yeej tsis tshua loj heev thiab, hab mev 70 tawm. Tab sis yeej nrau lawv thuaj pais kiag thiab cov no.